Dwi wedi bod yn rhan o Llinyn 1 a Llinyn 2. Yn Llinyn 1 nes i weithio ar y gweithgor profiadau chyfoethogi, lle dyn ni'n edrych ar ddarparu profiadau o fewn y cwricwlwm. Dwi'n nawr yn gweithio ar y gweithgor gwyddoniaeth a thechnoleg, lle dyn ni'n edrych ar ddatblygu'r cwricwlwm yn y maes yna. Mae yna lot fawr o drafodaethau yn digwydd o fewn y gweithgor. Mae yna lot fawr o arbenigedd o'r gynradd i'r uwchradd, cyfrwng Cymraeg, cyfrwng Saesneg ac hefyd ysgolion arbennig. So mae o yn wir yn cydweithio ar draws i ddatblygu yr elfen yma o'r cwricwlwm. Da ni wedi cydweithio gyda sawl rhanddeiliad arall o ddiallan i Gymru hefyd. Da ni wedi gweithio gyda camau Prifysgol Glasgow, sydd yn edrych ar sut rydyn ni'n mynd i fesur cynnydd o fewn y maes ddysgu a phrofiad. Daeth ni hefyd gael sgwrs gan Wyn Halen, nath ddatblygu y Big Idea o fewn gwyddoniaeth, a rydyn ni yn seilio dipyn o'r gwaith rydyn ni'n neud ar hyn o bryd ar y syniad yma o Big Idea yn wyddoniaeth. Rydyn ni hefyd wedi cydweithio gyda Tom Crick, sydd yn athro cyfrifiadureg a sydd wedi gweithio ar yr fframwaith cymwysedd digidol. Mae'r sgôp yn eang iawn mewn ffordd, cos rydyn ni yn edrych ar ddatblygu gwyddoniaeth a thechnoleg o 5 nes 16, ond rydyn ni hefyd yn edrych ar y blynyddoedd cynnar hefyd, cos yn amlwg mae angen dilyniant roi drwyddo. Mae'r dilyniant yn bwysig i ni, ond hefyd rydyn ni yn edrych ar yr syniadau pwysig yna o fewn gwyddoniaeth a thechnoleg. Mae'r rhaid i ni gynnwys o fewn y cwricwlwm, so rydyn ni'n cychwyn efo'r pethau hynna sy'n holl bwysig a fyddwn ni'n neud hebddo, a wedyn fyddwn ni'n gallu edrych ar lliwio fo yn fwy lleol ac yna'n genedlaethol. Rhan dwi wedi gweld fwyaf gwerthfawr ydy cydweithio gyda arbenigwyr yn y maes. Fel o'n i'n dweud, rydyn ni'n dueddol o weithio mewn pocedi yn aml, a mae cael cyfle i drafod ar draws y wlad gyda cydweithwyr sydd yn gweithio mewn ysgolion gwbl gwahanol i un fi wedi bod yn defnyddiol iawn. Llinyn 3 fydd y rhan fwyaf cyffroes. Da ni wedi bod yn gweithio ar yr egwyddorion tu ôl i ddatblygu cwricwlwm ar hyn o bryd, ond cam 3 yw'r rhan sy'n mynd i fod y fwyaf gwerthfawr, y rhan sy'n mynd i fod yn wir yn rhoi cig ar yr asgwrn. A dim ond hwn fydd y rhan fyddwn ni gyd yn gallu cyfrannu mwyaf tuag ato fo, oherwydd ein arbenigedd yn y pwnc i ddechrau, ond hefyd be da ni'n teimlo sy'n bwysig i'w ddatblygu, a mae hwnna'n rhywbeth cyffroes iawn, rhywbeth da ni'n edrych ymlaen fawr tuag ato fo.